Major Wackenstede, apteeker. Tallinna rae nimel määran sind oma abiks. Mis sa selle nonni kaasa vedast? Ta on nagu noor verekoe. Võtab jälle kohe üles. Ordu rüütel Klingenstein. Eks võtta siis jälgi üles, verekoer. Tapeti eile õhtul. Ühe löögiga. Tappis laibale mingit suhu. Minu olen Kerke. Tulin teie juurde õppima. Mida see ravib? Kõike. Klingensteini surnukeha oli mõnitatud ja teotatud. See paistab olema pidem kättemaks. Tahtis, mida polnud vaja. Ja sai, mille ta oli ära teeninud. Surma. Ainus, mis tänapäeval odavamaks läheb, on inimese elu. Võtke kindise koel. Kuniks mõtsukas saab tagatud, vastutad sina. Ma kartsin, et meid hakatakse veel tapmises süüdistama. Kas siin linnas kehtib kõrgegi õigus või ordu röövlisveadused? Klingenstein nõudis prioril Tallinna vangi. Kes see? Maailm läheb silme all hukka.